Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwatya nĩ watinda nesa. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 mũthenyanĩ ũmũnthĩ wa wakana wa matukũ 6 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2025. Ve na maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Francis Mwangangi easya Chap Chap nĩwe kwania Ũkamba na kwanangĩa Kalonzo kula 2027. Mũnene wa ũthũkũmi State House easya Kitui nĩneyũmbanĩsye Madaraka Day ĩkatwaĩsya Mashujaa Day. Mwĩĩ wa ũla mũndũũme ũnalikile yĩimanĩ Tala nĩwakwatĩkana, ene nthĩ mayenda ĩlindwe nĩ silikalĩ. Na minista wa tene Penina Malonza nĩwakũlya silikalĩ ĩminie mĩlati ya kĩw'ũ ĩla ĩte nthelu Kitui. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwakosoa vanene atongoi ala asakũe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, ala wamaweta tamo meũtũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũania mbaĩ ya Mũkamba na kũlikĩlĩĩla kĩthito kya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwakũlya atongoi maendee na kũneena na wasya ũmwe nĩ kana kwĩthĩwa na vinya ĩvindanĩ ya ũsakũani wa 2027. Dan. Mũnini wa ngavana Francis Mwangangi ndaneena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wake, nĩwaelesya kana ve amwe ma atongoi ungu wa mwavuli wa Maendeleo Chap Chap ala maendee na kũtũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũania mbaĩ ya Mũkamba na kũvalaany'a kĩthito kya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. In the last election, kyama kya Chap Chap kyakũkie weethĩa ta kĩ ngalĩko ĩno ya Azimio, lakini soon after the election they jumped over to the other side. O yuyu, nĩtĩsĩ kyo kyama kĩla kĩenda ũtũmĩwa nĩ serikali na ĩkĩenda ũnewa resources mbingĩ pyũ kĩ confuse Akamba, including kwenda kũtambũa ndongoi ya Wiper tayo presidential candidate ĩla yaĩlĩte ũsakũa. Ĩsu nĩ card menda ũtũmĩa nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩmasakũa ĩngĩ vaa Ũkamba, makekanie, makatũ betray ũndũ manambetrayie mbaĩ ĩno na mambetray nthĩ ya Kenya, na mekĩa mbaĩ ya Mũkamba aibu nene pyũ. Ona no mwamwe manaetae impeachment ya ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Nĩ kumana na kĩĩ vala waelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kwaanw'a, na enda yu atongoi onthe makwatane vamwe na kũneena na wasya ũmwe nĩ kenda mbaĩ ya Mũkamba yĩĩtha silikalĩnĩ nthĩnĩ wa ũsakũani twendete. So, nĩenda kwĩa andũ ma siasa na atongoi onthe vaa Ũkamba, tũlikei vandũ vamwe, twĩ vandũ vamwe twĩ na vinya, na twĩ vandũ vamwe tĩkembwe tĩtonya kwĩkĩa ndongoi yaitũ vinya mũnene katika national level. Na ndiĩ Akamba, nũndũ Kalonzo wa Musyoka nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte, tũsisye na vinya, tĩ make sure andũ maitũ ala tũenda tũmĩe malike kyamanĩ kya Wiper, na tĩmbwe tĩ ĩtina wa kyama kya Wiper, nũndũ kyu nĩkyo kyama kĩla kĩtongoetye. Nĩtwĩsĩ nesa UDA nĩ ya Rift Valley, nĩtwĩsĩ nesa ODM nĩ ya Luo Nyanza. Na ndikwasya ũu ndiete anything, lakini inene kyama kĩ lasima kĩmbwe vandũ, na kĩyĩsa ũthi kĩkatw'ĩke kyama kya nthĩ. Nĩtwĩsĩ kyama kya Wiper nĩ kyama kya Kenya yonthe, lakini nũndũ ndongoi yumĩte vaa Ũkamba, nĩtaĩlĩte imbwe ithyonthe twĩ ĩtina wake, nĩ kana wĩse ĩthĩa ona nationally mbaĩ ya Mũkamba yanewa ndaĩa kwĩsĩla kũla kwĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Vaa Ũkamba, ithyĩ ta atongoi ma kĩsiasa na atongoi ma kyama kya Wiper na ala mamũkwataa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka moko, tũendee kwĩyũmbany'a nĩ kana tũ make sure mũndũ ũla ũte na kĩvandĩ mbee na kĩvandĩ, na andũ onthe me na ivandĩ nĩmeyĩandĩkĩthye kura. Na ĩnĩsĩ nesa ki tĩile ũkwata kula ila siendekana, nũndũ vaa Ũkamba ve na kula mbingĩ vyũ, na ve na andũ aingĩ me na ivandĩ matakũnaa kula, na andũ aingĩ mate na ivandĩ na maikũna. Kwoou nĩtũũthũkũma vamwe nĩ kana tũ make sure On the appeal, kĩla mũndũ osa kĩvandĩ, nĩ kana wĩsethĩe ona ikura nasyo nĩtwosa. Nĩtũ make sure nĩtembwa na kura sya kwĩania. Na politics nĩ kĩndũ kĩtawa strategy. Ne strategy, ti strategy, vate masavu maseo. Na tweeka masavu so far, twĩ vaasa mbee wa serikali ĩla ĩilyĩ vaasa vyũ. Ikakũnwa ũmũnthĩ, it will be overwhelming. Nũndũ wasisya kĩla kona yonthe ya nthĩ, ona Rift Valley makwete kũĩĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwoou, nĩngwenda kwasya nini Akamba, tĩyove kathiũkũlĩ. Ĩvinda ya yitũ yu nĩyo yĩyũkĩte. Na ĩvinda yitũ nĩ ĩvinda ya Kenya, na nĩ ĩvinda ya even the region ya East Africa community ĩka stabilize automatically ĩla Kalonzo wa Musyoka ũnũũthi ũtw'ĩka e mũsumbĩ ũla ũkĩte wa Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũnene wa ũthũkũmi vomanĩ ya Mũsumbĩ State House Comptroller Katoo Ole Metito nĩwavithũa kaunti ya Kitui ĩinaonany'a ndalili ona imwe sya mawĩyũmbanĩsyo maseo ma kwaĩlya sikũkũ ya Madaraka Day, na nĩkyo kĩtumi kĩnene kĩla kĩnatumie silikalĩ sikũkũ ĩno ĩthamĩĩw'a kũya kauntinĩ ya Homa Bay. Yu kaunti ya Kitui ĩkalany'a Mashujaa Day mweinĩ wa 10 nĩ kana kũnenga mwanya silikalĩ kwambĩĩsya waki wa kĩwanza kya kwalany'a sikũkũ ĩĩ. Benjamin. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũsesei wa nthĩnĩ, Katoo Ole Metito nĩwavithũa kaunti ya Kitui yĩnaĩ vakuvĩ ona vanini kũkwata ũthei wa kwalany'a sikũkũ ya Madaraka Day mweinĩ wa 6, na nĩkyo kĩtumi ĩsikũkũ ĩĩ ĩnatwaiwe kũya Homa Bay. You remember you asked me about the function, and actually my good friend, Honorable Kaluma, was asking about Madaraka, Mashujaa, those things. I said in that time that Madaraka is going to be in Kitui and Mashujaa in Homa Bay. In fact, immediately when I left, that was when a decision was made that Kitui was not ready for Madaraka because of the issues of logistics, the stadium. Kwĩanana na Katoo nĩ kana Kitui yĩinavathũlwa vyũ nthĩnĩ wa ĩvuso ya kwalany'a sikũkũ ĩĩ, na yĩna mwanya wa kũkwata ũeni President na nthĩ nima sikũkũnĩ ya Mashujaa Day mweinĩ wa 10, na no nginya mbee vethĩwe kĩwanza kĩseo kya kwalany'a sikũkũ ĩno. And so now Madaraka will be in Homa Bay. It's just few, 2 weeks to come, 2, 3 weeks to come. And then Mashujaa was given to Kitui, anticipating that by October they will have gotten ready for the function. Kwa ngalĩko yake, mũandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Doctor Raymond Omolo, avikĩte mbee wa nzama ĩĩ nĩwalũmĩlĩĩlya sikũkũ ii nĩ sya vata mũno na nĩsyĩkũendeea kũtwaĩwa nza wa Ilovi, vala waweta kwa oyu nĩveendeka budget ya silingi milioni 260 kũũngamĩa mawĩmbanĩsyo ma sikũkũ ila itialĩte mbee wa mwaka ũũ wa silikalĩ kũthela. We have the national celebrations, which we still have a deficit in terms of supporting it, given that we are doing them outside the capital, and a lot of organization and planning and development in certain respects to make this possible. So we require 260 million. Angĩ ala mavika mbee wa nzama ĩĩ nĩ vamwe na Inspector mũnene wa volisi, IG Douglas Kanja, na ũla wakũlya mbunge ĩvathĩe mũvĩa ũũ ĩninĩva silingi bilioni 7, no kana kũũngamĩa wosani wa maovisa 10,000 ma volisi mawĩyũmbanĩsyonĩ maseo ma ũnyuvani mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027. So in recruitment, in terms of recruitment of police officers, the recruitment of 10,000 police officers proposed to be undertaken financial year 2025-26. This number will actually prepare ourselves better as we look towards 2027. We want the service actually to be of assistance to our elections, not to become a hindrance into our elections. So by ensuring that we have got adequate numbers, this is one way of moving in that direction. Of course, including other necessary equipments that are required to ensure that we are able to manage elections from our end. The total funding required is 10.06 billion against an allocation of 3.2 billion, reflecting a funding shortfall of 6.86 billion. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tuma kwa Mwaka tũthi kwa Boniface Mwee ũla wa mũndũũme ũla ũnalikile yĩimanĩ yusĩe kĩw'ũ ĩla yenziwe sokonĩ wa Tala nĩwesa kwoneka ĩtina wa kĩthito kya ene nthĩ kũtetheanĩsya kũmantha kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo. Mbanga yĩimanĩ yĩĩ nĩsyĩthĩĩtwe syendee na kwĩkinyĩa mavinda maingĩ, na yu ene nthĩ nĩmaelesya ũthatu woo nĩkwĩthĩwa yĩima yĩĩ ĩyalindwa ĩtina wa mwako kũũngamw'a. Mayenda ũũngamĩi wa ngwatanĩo ya Tala Housing wose matambya ma mĩtũkĩ na kũveta mũisyo ũũ katĩ wa ene nthĩ. Mwĩĩ wake nĩwoswa nĩ maovisa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Boniface. Nĩ mũthenya wa kelĩ ene nthĩ maitetheanĩsya kũmantha ũyũ ũmwe ũnalikie kana kũsũka kĩw'ũnĩ kĩĩ. Meũtata ve na ũleelu nthĩnĩ wa mbonge kĩvathũkany'o ila syaĩle ũtetheesya ene nthĩ ila makwatĩkana nĩ mbanga ta ithi. Vavembwa rescue team ko yaendie ako. Na volisi vaa Tala vai kĩndũ wĩendeesye nũndũ kuma ĩyoo mũndũ alikile ĩyoo. Ona ũmũnthĩ ũũ vai kĩndũ, vai mũndũ wĩ vovo. Tũtikũlya ũtongoi nĩkĩ ũndũ to waumĩla na nĩkĩ me andũ mevithaa. Ũkethĩa kĩla kĩvovo melekelya wananchi thĩna. Nũndũ kĩũndũ too waelembwa kaũndi ya, vena rescue team yaelembwa yĩvikie vaa, andũ ma emergency maelembwa mavikie vaa. Maiweta ũu ta wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo wa mĩthenya mingĩ na ene nthĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna, yĩte ĩvinda ya mbee ene nthĩ kũmantha mũndũ kĩw'ũnĩ kĩĩ. Nũndũ yĩima yĩĩ yĩkw'ĩĩe andũ, osa ona aũme ma bodaboda ona mathũkũmaa ũtukũ meona kyaũ, meona thĩna. Nũndũ ona mũndũ wa boda nĩũawa, na yovewa mavia, na yũkaĩkw'a va, na yũkaĩkw'a va. So kĩndũ kĩĩ nĩ damage. Onakwa ngalika ngakwatwa ĩ mbanga vaa, mwambĩĩa ũndeaa mĩkunzu, mũimantha ta nĩ ĩkũyũ yĩ kĩw'ũnĩ. Mũndũ ndamanthawa na mĩkunzu e kĩw'ũnĩ. Divers silikaa vau, divers ikethika, ikathi ikamantha kyaũ, ikathi ikamantha mũndũ. Ĩngĩ maendaa ũũngamĩi wa Tala House na ũla wambĩlĩĩlye mwako ateo ũũngamw'a nĩ koti kũmantha matambya ma ũlinda na kũvetea ene nthĩ mũisyo ũyũ. Kwĩthĩwa kĩw'ũ kĩĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ, ane mũisyo matonya ũkwatwa nĩ mowau, na ĩngĩ syana ila syĩsĩlaa vaa itonya ũlika vaa, ona eka syana andũ aima. Kĩw'ũ kĩĩ kĩ vava kya aĩmi ma Tala. Ala maũngamĩte Matũngũlũ maĩle ĩtha mokĩte makamanya thĩna ũla wĩ vaa, na mainesa ũvika, na kĩw'ũ maleketye naĩ, na kĩndũ kĩkĩ kĩna myaka mbingĩ mũno kuma ĩla kyaakiwe, ĩvindanĩ ĩla kyaakiwe. Nĩmaĩle ĩtha moosie jukumu, nentha nĩmaũngamiw'e kwaka kĩla maakaa vava, maĩle ĩtha malindĩte yĩima yĩ. Kwoou Tala House, nĩtwenda ũmanya me va na mũndũ witũ euma ata na akatekĩwa ke ata, nũndũ asu nĩ mathayũ maa. Vaa yĩima yĩĩ yaĩtye andũ yu kũvika yu namanya kana veana andũ ta atatũ. Ũũ nĩ mũndũ wa katatũ kwaĩa vava. Tala House. Nũndũ ĩima yĩĩ nũndũ ninyw'ĩ mwenzie, na ĩima yĩĩ nĩ yenyu, na yĩ yenyu bado kĩtheka o kĩo kyenyu, tĩina thĩna nenyu, lakini yĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma ene nthĩ. Ithyĩ ta ene nthĩ ma Tala, tĩisyaĩĩsya kwona andũ mayĩka ata, mayĩũmĩa vaa. Kwoou ithyĩ ta ene nthĩ, kĩla tũkwĩka, onetha silikalĩ ndĩtũkwata moko kana ĩtũkwate mbau, ithyĩ ene nĩtũkũandamana, na nĩtũũka maovisinĩ menyu, na nĩtũ make sure kana aũme aa nĩmũvinga. Vai ĩngĩ maenda atongoi onthe asakũe kũlikĩla kĩndũ kĩĩ na ũito na kũĩkĩĩthya kana matambya ala maĩlĩtwe nĩ moswa no kana ene nthĩ mavetwe mũisyo ũyũ. Na nĩtwonete maũndũ ala metha maĩkĩka. Yu kĩw'ũ ta kĩĩ kĩĩ nũndũ wa kũsũvĩa mathayũ ma andũ. Ketha ĩima nĩyĩkuĩtwe ĩvinda yasa, mwĩsĩ no yũmĩsye andũ na yĩvo kwa ĩvinda yasa. Nĩ jukumu ya ala me ivĩlanĩ, yoyote yule anayewajibika, andũ mone kĩw'ũ kyaumw'a, nũndũ nĩ hazard kwĩtha kĩilu nthĩnĩ ya society. And environmentally is wrong. Nũndũ wa andũ kwĩtha mathayũ moo matenda kwĩtha ona ũngĩ no alika ũmũnthĩ kana ũnĩ, na twĩsĩ vetha vailyĩ ata. Kuma Tala Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũla ũnaĩ minista wa malembeta momũ silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ, Doctor William Ruto, Penina Malonza, nĩwakũlya silikalĩ kũminĩa mĩlati ya kĩw'ũ ĩla ngwamu Ũkambanĩ na mũno kauntinĩ ya Kitui. Aineena ĩvindanĩ ya kũnengane matangi kwa makundi ma mwaitũ ilio mbungenĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui, easya kana ve mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ ta masilanga ĩte mĩthelu, na yu ve na vata wa kũmĩminĩa kũmina thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũithĩny'a kaunti ĩĩ. Ones. Ũla ndaĩ minista wa mang'alata mwandũ Penina Malonza nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto kwĩkĩĩthya mĩradi ya masilanga ĩla yambĩĩswe nĩ silikalĩ yake Ũkamba na mũno vaa kauntinĩ ya Kitui nĩyathela, no kana ĩtethye ene nthĩ na kĩw'ũ. Penina aweta ũu kavindanĩ kala wanyaĩĩkya matangi 100 kwĩ ikundi sya amwaitũ ilionĩ mbunge kĩvathũkany'o sya Kitui, aineena vala weweta kwĩthĩa e nza wa silikalĩ nũkũsukumĩa Mũsumbĩ William Ruto kwĩkĩĩthya mĩradi ĩsu ya kĩw'ũ nĩyathela. Maji iko chini ya rais. Ni maji yale ni ya dams, kama ile Umadamu ameweka milioni 250 inaendelea. Na pia tunamuuliza, kwa sababu wakati nilikuwa huko kwa serikali, alisema atatujengea ile damu kubwa Afrika mzima pale Tharaka. Tunamuuliza aje atuwekee hiyo damu pale Tharaka, ndio maji ipatikane. Vile vile tunajua alikuwa na mradi wa Kiambere Phase 3 and Kiambere Phase 2, pia nayo ya Chusa ikuje mpaka kwa Siko. Na ile jambo ingine nitapeleka kwa urafiki tu, ni hii barabara hii itengenezwe. Ndambũka yake ya kũnyaĩĩkya matangi yambĩĩe kwa Vonza ĩla ĩ Kitui Rural, Kabati Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Kitui kya katĩ, vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na kũya Mũtitũ Kitui East, vala Penina wenda silikalĩ sya kaunti nasyo nĩlinengete kĩanda kya kũnenga ene nthĩ kĩw'ũ, kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainanyamaa nĩ kĩw'ũ na nĩsyathengeesya kĩw'ũ vakuvĩ na ene nthĩ. Haya matangi si ya kaunti. Vijana wetu nimesikia wakisema hawana maji. Maji ni kazi ya kaunti na ni kazi ya serikali kuu. Hii matangi tumekuja kuingilia kati ili tuweze kusaidia yule mama ambaye anaenda mbali, mvua ikinyesha, anakosa maji, anaanza kupitana na mvua, kisha shamba lake linakosa kupaliliwa na kupandwa kwa wakati ufaao. Penina nĩwenda amwĩta malike ikundi no kana matetheke na mĩlati ta ĩno ya matangi, katĩ wa ĩngĩ ayenda amũika maseũvye ikundi no kana matetheke na tũmota tũla tũtonya ũmatethya kũmanenge mawĩa na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Mimi nataka niwashukuru bodaboda, nataka muingie katika sacco niwasaidie, si kwa matangi. Kama mtaingia, hata bodaboda na pikipiki tunaweza kuwaletea, kwani iko nini? Mi hapo ndio ninawa promise. Sita promise kuwajengea, hiyo ni kazi ya gavana. Lakini ile kazi yangu kama mtu, mkiingia kwa sacco hii ya wamama, hata msiende kwingine, si kuna 10% ya wanaume. Ingieni huko. Ndio niwaletee pikipiki nikipea wamama nini? Water tank. Mwandũ Gladys na ũla nĩ mwandĩki wa ikundi ino sya amwĩtũ va kauntinĩ ya Kitui nĩwenda amwĩtũ malike ikundi no kana makwate ũtethyo wa matangi katĩ wa syĩndũ ingĩ vala wenda ala mavikĩa na kũkwata matangi aya kũmasũvĩa. Ithyĩ aka ma Kitui ĩla twonie twĩthĩnw'a nĩ kĩw'ũ, twaokie ovisinĩ kwake. Na twamwĩa ithyĩ tũtonya kũtetheka ata, na atwĩtĩkĩlya kũtũnengae matangi, kũtũne mbesa. Nake ũla nĩ MCA wa Yatta kwa Vonza John Kĩsango ayenda atongoi ala me ivĩlanĩ mananyuvwe nĩ ene nthĩ mathũkũme mate kwĩvitha na mwene nthĩ, eiweta kana manengetwe ĩvuso ĩsu no kana mathũkũme mwene nthĩ, na ve ũndũ masemba makaivitha mwene nthĩ, vala wenda yu mathũkũme ĩvindanĩ ĩĩ ĩvikĩte na kũtala. Ini ndisyaĩĩsya andũ mekale maovisinĩ na vai kĩndũ maendeesye. Vai kyaũ? Vai kĩndũ maendeesye. Kwoou tutarudi hapa. Kama hawataamuka, tutawaamsha. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nzama ya kĩw'ũ ya Tanathi nĩkũendeea ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũseũvya ngome sya kĩw'ũ nthĩnĩ wa mbũsĩ kauta Makueni. Ũũ nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya Tanathi Mwandũ, Regine Ndambuki, kavindanĩ kala watambũka ũsĩnĩ wa Kaiti kwona ĩmwe ya ngome ĩla yakĩtwe nĩ kaunti, vala aweta kana nzama yoo nĩ kĩanda kĩnene kũĩkĩĩthya kana kĩthangathĩ kĩnalika silanganĩ wa Thwake, ũla nĩ mũlati mũnene wa kũmina thĩna wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mwandũ Regina Ndambuki atambũka ũsĩnĩ wa Kaiti e mwamba na ũtongoi wa Sand Authority wa Makueni, ungu wa ũtongoi wa Managing Director wa Sand Authority Urbanus Ndunda. Regina nĩwaweta kana ta bodi ya Tana Athi nĩmeũkwatĩana na mũvea wa kĩthangathĩ wa Makueni kenda kũtetheesya nthĩnĩ wa kwaka ngome mbeange nzika yoo nĩsyomina thĩna wa kĩw'ũ. Ũneeni wake nĩwakumbatĩlw'a nĩ Urbanus Ndunda, ũla waweta kana ngwatanĩo yoo namo nĩ ĩtambya ĩnene ya kwongelanga ngome mbũsĩnĩ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata kĩw'ũ kwĩsĩla ngome ii. Ũmũnthĩ timu ĩĩ ithyonthe nĩtwoka vaa nĩ kenda tũke kwona wĩa ũla county government ya Makueni yĩkĩte, na nĩ kenda mbesa ila twĩ nasyo twone kana nĩtonya kũtetheesya sand dam ingĩ iseũvw'e, nĩ kenda tũkwatĩe kĩw'ũ kĩno kĩkũka kĩthi kĩivotea kũya, nĩ kenda twone kana community ya Makueni tũtonya kũmanenge kĩw'ũ na kũmavikĩsya vala kĩĩ, nũndũ wĩa ũũ ũkũnĩtwe vaa nĩ wĩa mũseo. Na vandũ va kwendaa kũmanza dams ũkĩa tũiũkwata kĩw'ũ, twavingĩa ũsĩ ũũ ilungu ila itialĩte twĩ vamwe na county government ya Makueni, nĩtũtonya ũkwata kĩw'ũ kingĩ na twĩkũna kĩthi as far as 10 kilometre kuma the intake vala kĩw'ũ kĩĩ kyumĩte. Na nĩyo kĩtumi ithyonthe tũkie vaa na directors ya management, our CEO and his management team, nĩ kenda twone kana nĩtonya kũtetheesya community ya Makueni. Na ĩla twakwatana na partners ta Nathi, twĩtha tũitana mũno nũndũ oyu twĩ na mesilya ma kwaka ngome ingĩ ilĩ ũsĩnĩ ũũ. Mũno mũno syĩthe syĩ sya kũsiĩĩa kĩthangathĩ. No kenda wĩthĩe andũ ala mekwĩtha mayenda kũtũmĩa kĩthangathĩ kwa myako nĩmekwosa ngomenĩ isu, na ithi twakĩte syĩamba ũtiwa sya ũkwata kĩw'ũ. Kwoou asu nĩmo mesilya ala twĩ namo, na twĩ na ũkũlyo mwingĩ kwa partners aingĩ kũvikĩĩa yu, nũndũ twĩona ũnyivu wa budget. Kwoou kĩla tũkwete nĩ kũveeka wĩthĩe twakwata ũtethyo kuma kwa partners angĩ. Regina Otau nĩwaweta kana bodi ya Tanathi yĩ ngwatanĩo na kaunti ya Makueni kwĩsĩla waki wa ngome ĩ meethĩwa makĩtetheesya mũno kĩthangathĩ kĩkatwawe silanganĩ wa Thwake, ũla nĩ mũradi ũmwe na ũla ũlyaĩwe nĩ silikalĩ mũnene kũmina thĩna wa kĩw'ũ Ũkambanĩ. Kũ make sure kana Mindo Thwake Dam nĩyakũna wĩa, nĩkĩte mbesa nyingĩ mũno vo, na kĩla ĩvinda athũkũmi make ministers naitũ ithyonthe twĩtinda vo, ayasya agenda yake Thwake ĩkamina thĩna wa kĩw'ũ kya Ũkamba nũndũ ĩkwatĩte Makueni County, Kitui County na Masakũ. Kwoou naitũ ta agency twenda ũtetheesya kũsiĩĩa kĩthangathĩ kĩkaiũlika nthĩnĩ wa silanga ũla ũkwakwa. Mwene kĩvĩla ũũ wa Tanathi ĩngĩ nĩwatambũka kyaume kũya Kako kũkunĩkĩla mũradi wa Ndovoi ũla ũnaakĩtwe ungu wa bodi ĩno. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Caleb metũnenga mwanya wa kwenda ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte ĩngĩ. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times three. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine, hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate mado kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end, kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Kwa Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya na nenda kwamba kũsomea ũtũmani ũmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook waku ĩũlũ wa ngewa ĩla tũendee na kũsomea. Mwongela wa Mbole wasĩtye, "Instead of complaining as Wiper Party, just come up with your own strategy to win us all. Maendeleo Chap Chap has its strategy to win hearts of Kambas and Kenyans." Na ĩndĩ ĩsu nĩ ĩũlũ wa ngewa ĩla ya DG Mwangangi, ayasya kana kyama kya Maendeleo Chap Chap nĩkyo kĩendee na kũany'a mbaĩ ya Mũkamba. Twĩsonga na mbee, mũũngamĩi wa kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Yatta Water Services Company, Augustus Mboya, nĩwaumbũla soko wa Matuu na mawĩthyũlũlũko nĩwĩkũkũmbĩlwa nĩ mwoo wa kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩtina wa ũsĩ wa Thika, ũla ũnengae mũtau wa Yatta kĩw'ũ kũng'ala. Kĩtuminĩ kĩĩ, Mboya nĩwamataa ene nthĩ kũtũmĩa kĩw'ũ nesa vamwe na kũmantha kũndũ kwa kũia kĩw'ũ kĩĩ, aithuthya athoosya ma kĩw'ũ maikekĩe thooa wa kũvinyĩa mwene nthĩ. Ĩngĩ, Mboya easya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩvathĩte kĩmanza kya silingi milioni 18 sya kũĩkĩĩthya thĩna wa kĩw'ũ nĩwathela isionĩ ii. Mũsaũ. Nenda ũtangaasya ekali ma Matuu na mawĩthyũlũlũko kana kwĩthĩa kwĩna mwoo wa kĩw'ũ, nũndũ no mwĩsĩ mbua ĩla ĩnauie ya December ndĩnaaua nesa, na kwoou ũsĩ wa Thika nũng'alile kĩw'ũ na mũtao. Kĩw'ũ kala kevo kaisovika kũũya ovisinĩ kwitũ treatment works, vala tũtreatea kĩw'ũ nĩ kana tũka kũnea andũ ma Matuu. Kwoou nĩkaũthuthya andũ ma Matuu, kĩw'ũ kĩla me nakyo matũmĩe o mathimĩlĩte. Lakini twasisya weather forecast, nĩtwonie mbua nĩkwĩ in the next 2 to 3 weeks. Kwoou twĩthĩa twĩ supply kĩw'ũ katika ioski sitũ sya sokonĩ wa Matuu. Na twongela matangi, nĩkenda andũ ala mate na storage wĩthĩe nĩmatonya ũkwata kĩw'ũ. Kĩngĩ ngĩkũlya vendors ala mota kĩw'ũ, wĩthĩe mainathimĩĩa andũ maitũ. Etha no mũtũngi wa kĩw'ũ ũtĩwa mbesa ila o sianĩe, wĩsĩthĩa andũ maitũ mena ũmĩa. Nzama ya maũndũ ma ũolotani mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyatwaĩĩsya ĩseso ya kũmũng'uthũla Anastasia Wayua Victor, ũla wolotetwe kũsũsya mwanya wa minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ kwa oyu ũkitĩte kũkwatĩĩwa. Yu nzama ĩĩ ĩvanĩĩwe kũseũvya livoti ĩla ĩkwetwe mbee wa mbunge yonthe nĩ kana ĩvĩtũkĩthye kana kũlea kwolotwa kwa Anastasia kũsũsya mwanya ũũ wa maminista. Solemnly swear that the information I'm going to give before this committee is the truth, nothing but the whole truth. Welcome you, nominee for CCM for Department of Water, Irrigation, Environment and Climate Change. Sorry, sorry, Mr. Chair. Go ahead. The question was for her to explain birth, resident, and academic qualifications. Let her just stick to what you asked her, please. You're well guided, nominee. Yes. You stick to academic qualifications. I, in that docket, I will lead a mobilization of funds because cleaning in Athi River might be expensive. The county might not be able to raise that money. I will advise the governor to guide us in mobilizing for funds to carry out a major cleansing. Kavindanĩ kaa, nthĩ ya Kenya ĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027, na namba nene ya ateti kwĩyumĩlya na kũtangaasa kũkita ivĩla kĩvathũkany'o. Yu amũika nĩmakũlw'a methĩwe me metho na ũtũmĩi wa mĩtandao. Juliet Atela kuma ĩkundinĩ ya Siasa Place easya kana nĩmakwatĩanĩte na makundi ma kũtetea aki sya amũika kumya mavundĩsyo me mwanya kauntinĩ thanthatũ nzikayonĩ sya kũsukumĩa ũtũmĩi mwaĩlu wa mĩtandao kwĩ amũika kũĩkĩĩthya maũvoo ma kyati mainatwaĩw'a kavindanĩ kaa tũendete ũnyuvaninĩ. Angela. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala makwatĩanĩa na ikundi ya Agenda Kenya na yĩla yĩthĩnĩkĩaa mavata ma amũika, Juliet nũmbũle kana programu ĩĩ yĩ mwanya na ĩla nĩ ya kũmasomethya amũika ũtũmĩi mwaĩlu wa mĩtandao ĩvanĩte kũkitana na maũvoo chati na kũnyaĩĩkya kwa maũndũ mate maĩlu mĩtandaonĩ kavindanĩ kaa twelekele ĩvinda ya siasa. The major reason why Trust Lab pretty much is here because we're looking at 2027 elections, and 2027 people normally tends to go to social media to look for information, and one of the things is political incitement, and we are seeing it currently happening where politicians are right now looking for spaces to vie for political position or to announce they are running for political position for 2027 election. So basically, Trust Lab is providing that creation of awareness in terms of information ecosystem and the spread of information within the digital space. So these will help. Nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho na syĩndũ ila makũandĩka mĩtandaonĩ, kũĩkĩĩthya kana mainanyaĩĩkya maũvoo mataĩlĩte. First, we tell them on verification of information. Before you pass across information, verify if the information you are passing is credible. Credibility of some of the sources of information rely on mainstream media, but also from government official website. Is the information that they are providing coming from a verified source, even from an individual that is not altercated? And we know right now we have the use of AI, and AI has really made it hard to believe which information is true and which one is not. So verify, verify, verify before sending information to your individuals or to your friends, to your family, or to the organization in which you are working in. O na wĩ o vo, amwe ma maũndũ ala mawetwa kwĩthĩwa manyaĩĩkĩtw'e mĩtandaonĩ na kũkũsĩĩwa nĩ kwa amwe ma amũika kũtwaĩsya numano na maũndũ mataĩlĩte ma ndongoi ila syĩ ũtongoinĩ. The whole process helps the community to try and use digital spaces to enhance good governance and other things. Digital spaces should not be used as places to threaten people or infringe the rights of other people. They say that a right always comes with a responsibility. So you should know that your right ends at someone's place. Your right should not infringe another person's right. So we are encouraging our youths, our fellow people working in the CSOs, that they should encourage youths to use digital spaces well. They should not use digital spaces to troll people and spreading other misinformation. Yeah, so pia mimi issue zenye niliweza kunote Mombasa ni hii issue ya insecurities, like, it's a threat. Kulikuwa na issue ya Panga Boys, wana attack sana ma youths, wana attack watu huku kwa street. Yeah, kuna also hii information, I feel like ni misinformation yenye ilikuwa ina trend TikTok about Raila kuconfirmiwa kuwa yeye ndo prime minister, na hiyo pia ni kitu yenye ina mislead watu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Atwai ma bodaboda sokonĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya atongoi ma kĩũteti mavetange ũteti nthĩnĩ wa ngwatanĩo ii ila itumĩte yĩkala ta ĩna ta ĩkũtambaĩka. Maineenea sokonĩ wa Kibwezi matongoew'e nĩ Richard Musyoka nĩmaweta atĩ ta methĩĩtwe maitũmĩa ngwatanĩo ii kũtwaĩsya ũteti, kĩndũ kĩla maumanĩa ũndũ ũmwe na ala methĩĩtwe maitũmĩka nĩ ateti vala makũlya silikalĩ mekĩe mawalany'o ma mawĩthyũlũlũko meathĩanu ma ũthũkũmi ta isio sya kũthũkũmĩa. Nthĩtwe kaũ mwingĩ nthĩnĩ wa Kibwezi kĩĩ, tĩaanw'e na atongoi ala mekwenda ivĩla sya siasa maitũtũmĩa naĩ andũ ma bodaboda nũndũ for their own political mileage. Masonge na mbee tĩmasakũe na maitũtie ĩtina. Tũkwambĩĩsya oyu siasa ũtee na bodaboda iikwatana tĩthĩwe kĩndũ kĩmwe. Nĩtĩsĩ kwĩ andũ meũtũmĩwa mbesa 11,000, 20,000, makathi makombana vandũ, makalika ũtwaanĩa ithyĩ ene, kyu nĩtalea kuma ũmũnthĩ. Na tikwenda mbesa yoyote ya mwanasiasa ũkũtũmĩwa, meũtũmĩwa kũtũvũa. Kwĩ angĩ mekwĩta ma chairman, meũthi makombana vandũ. Mũndũ ayasya nĩ mũsakũe na ndaasakũwa nĩ mũndũ. Ti mwĩsĩ na ndakũnaa bodaboda. Atethasya tũwĩla tũngĩ tĩtwĩsĩ tĩteweta. Kwoou kuma ũmũnthĩ, ithyĩ yĩtĩkĩla kwaanw'a, tĩvoya ngwatanĩo nthĩnĩ wa bodaboda syonthe. Ũkethĩa twĩthũkũma vaa nĩtwĩsene. Nĩtwĩkana mwĩto wa registration. Ũkethĩa nĩtwĩsĩ ngani umĩte vana, ekaa kĩna. Tũngamaa nake vaa, na tinengane namba sya mota kuma ũmũnthĩ. Tiwa kana ve andũ mate ma vaa Kibwezi makũnĩaa bodaboda vaa. Vaa Kibwezi twĩna Njaluo, twĩna Amasai, twĩna Akamba, twĩna Ekuyu, twĩna Ameru. Akũni ma bodaboda kuma mbaĩ syĩ ivathũkanyo. Ũla ũkwasya ti ma Kibwezi, tithũkũmĩaa vaa, titwaĩaa mota vaa, nĩkwatya nĩ mwau na nĩ mũmbaĩ. Ũkwambĩlĩĩlya ũmũnthĩ, tikwatana ithyonthe kabila syonthe. Ngewa sya siasa twambe nĩ ũvetawa bodaboda. Ĩvinda ya siasa yavika, tikanengwa mwanya ũsu. Tikakũna siasa. Tikakũna siasa, na tikakũna vyũ. Ala maũtwingĩanĩsya na siasa, ala me kũũ ĩũlũ, mambe ũtũnenga mwanya. Thĩna ũmwe twĩ naw'o nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kitũ nĩ bodaboda shade. Kuma VP kũthi mpaka Siembeni. Vaa katĩkatĩ vonthe vai vandũ twĩ na bodaboda shade, eka o ĩmwe. Na nĩtũkũlya atongoi maitũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmatũokoa thĩnanĩ ũũ, ũla twĩthĩĩtwe naw'o wa kũvya nĩ sua mũno, na kuwa nĩ mbua ĩvinda ya mbua. Mbee wa ene nthĩ 600 kuma kĩlio mbungenĩ kya Mwingi West maendee kũtetheka na ĩseso ya ũiiti wa mana ĩla ĩtwaĩwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ungu wa mũvĩa wa ũiiti yĩ mũamba na ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ. Nĩ ĩseso ĩla ĩtwaĩwe kaũntĩnĩ ya Kitui na Kajiado, vala ene nthĩ maendee na kũtetheka na ũiiti wa mana ĩvindanĩ yĩĩ awau aingĩ methĩĩtwe mainyungunyĩka kana ũiiti nĩwĩthĩĩtwe na mathĩna masivitalĩnĩ kumana na nzĩa nzaũ ya ũiiti ya SHA kwĩthĩwa ĩteũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Lina. Mũnyoki Makau nĩ ũmwe katĩ wa awau ala makwata ũiiti na ũla ũkũelesya ta wakwata ũiiti na kũkwata ndawa. Akũelesya ta ũlasimĩkaa kũi kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 katĩ wa masivitalĩ angĩ. Wĩ o vo ũla wa Kenyatta. Kwa kũiitĩwa va sivitalĩ tũendaa kũasa, twathi Thana, twathi Kakongo, twathi Mwingi, na isu isyo sivitalĩ itũ twendaa. Ĩndĩ suo twĩ na ũtanu andũ ma Mũsonoke kwĩtha twakiitĩwa mũsyĩ nĩ kĩsilika kĩĩ kĩkwĩtwa Amref. Ya county government. Ya county government. Nĩw'ĩte mũyo na silikalĩ ĩsu, ona kalũ kekw'o ndiona, ĩndĩ Malombe ndiwatũeteeyo vaa. Ona kau aĩ o vo twa mũngĩ, lakini suo oka na matambya angĩ. Witwew'a mũyo, na vaa ve andũ aingĩ twakiitwa, twakũnĩwa wĩa mũseo, na ve mũndũ wĩva tikiti nũndũ twĩ mũsyĩ. Twĩsukumawa o takwa nasukuma ũsukuma ona kasululu, weethĩa inavika. Ĩndĩ ketha nĩendaa Mwingi, ĩmbidi nĩĩvĩwe ngalĩ, kana nĩkuaa kĩla nĩkuaa kyo nĩvike ku. Ene nthĩ aa nĩmaũweta ta ũtanu mũnene kũkwata ũiiti ndũanĩ, kĩndũ kĩla meũweta ta unĩko mũnene kwoo. Syana nĩsyaitwa, syana syĩna sikwalasw'e nĩ mavu, ingĩ mĩtwe, ingĩ no syanewe ndawa sya mĩnyoo, na ĩvinda ĩla syakwatwa nĩ mathĩna, ithyĩ ta alimũ nĩtũkwataa challenge nũndũ ĩtũsĩtwaa sivitalĩ wa Thana Nzaũ, ingĩ tũkwitwa Kakongo, na nĩ vaasa. Nĩendete Mwingi, Kitui no nĩendete, lakini nakwatĩka ithĩna, nĩendaa Kenyatta kwĩkwa chemotherapy. Ona radiotherapy no nĩkĩtwe Kenyatta. Katĩ wa mowau ala mooneka maũnyamasya nĩ nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ vamwe na kansa ya aũme kana prostate cancer. Vala ovisaa mũũngamĩi wa ũiiti na ũtheu sub-kauntinĩ ĩĩ ya Mwingi West, Joseph Kĩmwele, ũkũweta kansa ĩĩ ta ĩkwoneka ĩkinyĩĩte mũno, na vala wathuthya ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya kwa wingĩ no kenda kũkwata ũiiti. Ngĩa kũla kwĩ kũkuvĩ na andũ, nĩtũkwĩka screenings, na screening tũkwĩka, nĩtũmanyie kana cancer nĩ threat ĩmwe ĩ nthĩnĩ wa andũ maitũ, nũndũ wa kwĩthĩa ĩla tũnekie, like, prostate cancer screening, tũnarealize vandũ vamwe twokie twethĩa katika aũme 10, ana nĩ suggestive. Itwĩthĩwe na screening ĩno ya cancer ya cervical cancer screening, na tweeka, isio tũkwatie cases suggestive, na tũnakwasya ithyĩ tũetete ũiiti ũũ nĩ kana kwĩthĩa andũ maitũ matetheka, nĩ kana twĩthĩe tweeka kĩla tũkĩtaa early diagnosis, nĩ kana twĩthĩe twambĩlĩĩlya prompt treatment kwa andũ asu. Twĩ na mũvea mũnene mũno nĩ kwĩthĩa nĩtwaitĩthya syana o vakuvĩ 150 mawũũ me kĩvathũkany'o. Kuma vaa sokonĩ wa Mũsonoke wodinĩ ya Kĩomo kĩethanĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathokya ũla mũtavany'a ũneeneiwe mũno mĩtandaonĩ ya mĩkwamũkanĩlya ĩtina wa mũsumbĩ kũmwatha milioni 20 kuma mũvukonĩ kwake kũtetheesya mũlati wa kwaka kanisa wa Reverend ũũ. Reverend Edward Mwai wa kanisa wa Jesus Winner Ministry Church aneethĩile katĩkatĩ wa ndeto mbingĩ ĩtina wa kwathwa ilovia ii nĩ mũsumbĩ vala Akenya manamũthĩnisye mũno kwa kũmũkũnĩa simũ na kũmũtũmĩa maũtũmani e na mũka wake mũvaka mavĩndũa namba syoo sya simũ. Akenya metũla mũtĩ mũtavany'a ũũ kwa kwĩtĩkĩlya mũsumbĩ kũnengane ilovia singĩvĩte ũu kanisanĩ kwake ĩvindanĩ yĩĩ ve na wĩto wa ũtũmĩi mũseo wa ilovia kumana na ũkũno wa maũndũ ma ũkwati vaa Kenya. Amwe ma ene nthĩ maitĩĩsye kũtwaĩsya maandamano kanisanĩ kwake. Ene mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda akwetee maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane saa 3:30.